Sunnudag á stöðu 2. Ekkert hefur spurst til Jakobs Fenger eftir hann sigldi af stað í skútu frá Bermuda eyjum árið 2008. Jakob var búinn að sigla í 3 daga frá Bermuda þegar síðast heyrðist í honum. Það mesta hættan að vera sigldu niður. Og Viktor Hansen hvarf sporlaust við rjúpnaveiðar með félaga sínum á Bláfjallasvæðinu árið 1970. Hjálparsveitamenn vildu fá þetta rannsaka sem sakamál. Reynt að fara í sprungur og hella en það fannst aldrei veitt. Mannshvarf á Íslandi sunnudag klukkan 20:25 á stöðu 2.